Maman, maman voulait d'un garçon, elle m'a eu moi. Maman voulait d'un garçon à la naissance, elle m'a nommé Nora. Maman voulait d'un garçon, elle m'a eu moi. Maman voulait d'un garçon à la naissance, elle m'a nommé Nora. Maman voulait fuir les ondes qui lui faisaient mal, parce qu'elle n'a pas su donner un mal. Celui-là qui sera le héros de la famille, celui qui sera plus tard l'homme de ma famille. Elle voulait d'un petit enfant pour être la relève de papa. Elle voulait d'un digne héritier pour accomplir les rêves du vieux. Et elle m'a eu moi. Elle voulait d'un pionnier, de celui-là qui lui assurera une belle fille. Et elle a eu une fille. Elle voulait d'un sexe fort pour casser la cadence de ses premières naissances. Mais tout devient uniforme. On avait la même forme. Maman voulait d'un garçon, elle m'a eu moi. Maman voulait d'un garçon à la naissance, elle m'a nommé Nora. Maman voulait d'un garçon, elle m'a eu moi. Maman voulait d'un garçon à la naissance, elle m'a nommé Nora. Elle voulait d'un jeune prodige. Elle voulait d'un enfant robuste et dur. Elle tombe sur la douceur d'une innocente fille. Elle voulait du masculin pour être la prunelle de ses yeux. Elle m'a eu moi, une criminelle qui promet de voler la lune juste pour elle. Elle voulait d'un sérieux, travailleur, qui fera la fierté de la famille. Et je suis là, à nager dans mes pensées, à compter sur des lettres pour nourrir mon âme. Elle voulait de celui qui assurera la continuité de notre nom de famille. Et je viens de choisir comme nom de scène la Déboslam. Maman voulait d'un garçon, elle m'a eu moi. Maman voulait d'un garçon à la naissance, elle m'a nommé Nora. Maman voulait d'un garçon, elle m'a eu moi. Maman voulait d'un garçon à la naissance, elle m'a nommé Nora. D'une vie meilleure se fait ressentir. Et si la parole nous fait exister, l'écrire nous fait vivre plus longtemps. On s'exprime à l'encre, on grave nos idées, on les nourrit avec nos désirs. Le temps passe, les années se succèdent. On n'apprend rien du passé, puisque nos mêmes erreurs se répètent. Pourtant, on désire une vie meilleure. Nos lèvres en témoignent. Ils le murmurent tout le temps. Mais nos actes sont-ils meilleurs? Y a-t-il pas de discordance entre nos dires et nos faits? Ces questions tourmentent nos esprits. Mais voir que l'autre a une vie meilleure nous pousse à interpeller les esprits tordus, à mettre leur pendule à l'heure pour réveiller leur conscience morale. Nous sommes tous les mêmes. Nos différentes races ne sont que des êtres humains. Nos différentes couleurs corporelles ne nous révèlent pas, mais révèlent du Dieu.
qu'on soit rouge, jaune ou métissé, c'est le même sang qui coule dans nos veines. Alors pourquoi se braquer des armes à cause de nos différences? Il faudra qu'au fond, qu'on se calme pour éviter les drames. Avoir la paix de l'âme pour un meilleur vivre. Envie de m'amuser, envie de m'épanouir. Je donne un sens à ma vie et je me sens bien à travers l'art. En faire une thérapie. Découvrir d'autres horizons à travers mes vers. Faire du microphone mon porte-voix. Envie de m'amuser, envie de m'épanouir. Je donne un sens à ma vie et je me sens mieux. Et je me sens bien. Dans cette atmosphère agréable sans défaut, la vie m'est rose. Et je le partage aux autres. Car pour moi, une joie n'est pleine que lorsqu'elle est universelle. Envie de m'amuser, envie de m'épanouir. Je donne un sens à ma vie et je me sens mieux. Et je me sens bien. Envie de m'amuser, envie de m'épanouir. Je donne un sens à ma vie et je me sens bien. Il ne se passe pas un jour sans que je ne pense à la mère que j'aurais pu être s'il m'était donné la grâce d'enfanter. Mon horloge biologique tourne, tourne et tourne depuis bientôt le temps que je m'étais mariée. Pourtant, je n'ai toujours pas eu la possibilité de mettre au monde un enfant. Souvent, je fais des rêves dans lesquels je me retrouve enceinte. J'entends des pleurs de bébé, mais quand je me réveille, je me rends compte que ce n'était pas la réalité et j'en pleure. J'en pleure à chaudes larmes car devenir mère a toujours été mon désir de femme. Si aujourd'hui je pouvais échanger tout ce que je possède en échange, ne serait-ce que porter une grossesse, souffrir du plaisir que ressentent mes semblables, garder la chair de ma chair, je le ferai. Hélas, le sort semble s'être s'acharné contre moi. À cause de mon incapacité de mettre au monde un enfant, mon mari qui était pourtant si aimable, si attentionné, commençait à changer à mon égard. Il n'avait pas besoin de me parler, car je pouvais lire sur son visage sa tristesse. Mais mon mal-être venait de plus de ma belle famille, qui n'hésitait pas à tenir des propos blessants à mon égard. Il y a ceux qui me traitent de mangeuse d'enfants, de sorcière, et la totale me qualifie comme un arbre sans fruit. Pour les autres, je ne suis qu'une bonne à rien. Ils ne rataient aucune occasion pour me pointer du doigt et inciter mon mari à prendre une seconde épouse. Ma douleur était d'autant plus intense et la vie me paraissait non-sens. Surtout que j'ai essayé tout type de traitement possible, mais en vain. Plusieurs sentiments m'animaient et je sombrais dans la détresse. Il ne se passe pas un jour sans que je ne pense à la mère que j'aurais pu être s'il m'était donné la grâce d'enfanter. Malgré tout, je me suis armée de prières tout en gardant espoir qu'un beau jour je pourrais concevoir. En attendant, avec l'aval de mon mari, on a pris sous nos ailes un de ses neveux qui venait à peine de perdre ses parents à la naissance. À la venue de cet enfant, notre joie semble reprendre son cours et je revivais à nouveau. Il a su combler ce vide en moi.
J'ai appris à l'aimer, à le chérir, comme s'il était le fruit de mes entrailles. Soga disait un jour, oui pour que chaque femme est mère, même celles qui n'ont pas pu enfanter. Que toutes celles qui vivent cette situation ne désespèrent point, car c'est Dieu qui décide. Envie de souhaiter, moi j'ai envie de me révolter. J'ai envie de crier contre le monde, soulever de la terreur, mettre à feu à sang ces clichés, ces préjugés qui tournent autour de mon genre. J'ai envie de partir en mutinerie, lancer des balles de vérité pour transpercer ces vagues de mensonges. Moi j'ai envie de... Envie d'être un rêve, être une imagination débordante, être une idylle digne de contes de fées, dans laquelle la lune valse avec le soleil et où l'eau arrose ce feu d'amour qu'ils ont pour qu'ils s'embrassent mieux. Envie d'avoir la tête dans les nuages, comme celui qui espère gagner au loto sans y avoir joué. J'ai envie de danser. Envie de crier, envie de sauter, envie de m'instruire. Envie de m'initier à l'art de vivre, envie de chercher des lettres et les utiliser à ma guise, envie de m'éduquer, pourquoi pas enquêter, envie de déchirer cette image d'illettré, envie de découvrir des dons mystiques, envie de détecter des crans de savoir, envie de déboutonner ma curiosité, j'ai envie de déshabiller mes mines de savoir, moi j'ai envie de... Envie d'être le sourire. Pas celui que je vois chez l'autre, mais celui que j'aborde lorsque je vois une mère qui joue avec son enfant. Envie d'être un sourire narquois après une mauvaise blague, ou un sourire moqueur quand je vois mon pote se prendre un râteau. Et après j'ai envie de danser. Envie de crier, envie de souhaiter, j'ai envie de disparaître, envie de m'enfuir suivant mes désirs, envie de m'absenter pour courir derrière mes rêves. J'ai envie de partir, marcher sous la voie des envies refoulées, envie de noyer mes sentiments dans un océan de folie, immerger mes émotions, faire descendre mes pulsions. Moi j'ai envie de... Envie d'être la joie. Joie qu'on ressent lorsqu'on flirte avec l'ivresse. Cette volupté d'orgie pour chasser le stress. Être cette fébrilité qui procure l'érotisme que nous exécutons avec adresse. Être l'oxytocine qui circule dans le sang lorsque nos ébats sont tendresse. Mais j'ai envie de danser. Envie de crier, de sauter. Moi j'ai envie de me balader. J'ai envie de frôler les herbes du sentier. Envie de m'emporter dans un périple lointain. J'ai envie de me galvaniser. Envie de nourrir mon âme de nourriture et d'aventure. J'ai envie de me transporter. Envie de me transvaser. J'ai envie de me déchaîner. Envie de bouleverser ces douleurs sur mon odyssée. De planer, de respirer de l'air frais. De vivre une liberté acquise d'arrache-pied. De voler sur des vallées interdites annexées. De pivoter dans des croisières et assumer mon vagabondage. Moi j'ai envie de... Envie d'être la solution pour répondre aux mots de l'humanité. Être le dernier mot à l'unanimité. Trouver un meilleur compromis pour les femmes
et surtout à leurs préoccupations à l'égard des hommes à femmes. J'ai envie de danser. Par mes pieds d'ici et mes yeux d'ailleurs, ma muse me parle. Et moi, par mon éloquence, j'éclame la joie. Belle dom, belle dum mingi di do un, belle dum mingi di guerre. On respire le désir, on cache nos peines, on maquille nos douleurs, on camoufle nos envies pour les envies des autres. Étant des messagers de la bonne humeur et pour le désir de notre art, le désir d'être la joie des autres nous anime. On respire le désir. Le silence parle. Le vent souffle. Les feux d'arbres fredonnent l'espoir. Les êtres inconscients, par leur langue inconnue, nous dictent la voix de l'étincelle. Moi je désire être la mémoire de cette Afrique perdue, le récit de son histoire corrompue, la boussole de son avenir vendue et la raison de ses fils têtus. Je désire être la Saraonia de la Rewa, la cassée que chantait l'Insorail, être l'histoire de ma lignée, la mémoire de ces princesses sorcières qui n'ont jamais enfanté, mère de nos nations, mythe pour ma fierté. Je désire être le masque qui font parler mes ancêtres, la tasse en terre cuite qui contient l'eau mélangée à la farine, la calebasse qui verse le lait au sol et les coris qui transmettent les messages de mes aïeux. Moi, je désire être la pureté de ma tradition, être le goût du terroir, le tapioca du Togo, le dolo du Burkina Faso, la boulou, le kilichi du Niger. Je désire être le sentiment de notre art, l'arc-en-ciel qui jumelle ses couleurs dans nos quintés, la beauté des gestes de nos tisserands qui manient la lame entre les fils avec habileté. Être la symphonie des battements de la calebasse qui rime avec la mélodie de la flûte. Être cette complicité sonore. Être un délice mandingue que savent procurer la kora et le balafon. Moi je désire. J'aspire encore l'odeur de cet univers florissant. Mettre tout le monde aux anges, des cœurs cléments. Et encore mettre tout le monde aux anges malgré les 1000 péripéties de la vie qu'on vit du jour au jour. J'aspire encore l'odeur de la vie, car elle est colorée de la joie, nous anime des vagues de désir qui coulent et balancent dans tous les sens. Étant des humains, nos désirs sont innés. Étant des humains, je le dis et je le répète, nos désirs sont humains. Mais qu'on les veuille ou pas, nos désirs sont plus forts que nous.
dans le silence de la nuit, où les pluies semblent disparaître et que mon esprit pesant s'adoucit. Les caresses légères de la brise m'ont exorcisé de mes mots. Maintenant je change à mes rêves telle une fillette, car libre est mon désir d'être. Je me sens d'ailleurs pousser des ailes depuis que ce rêve me berce. Toutes mes peines se sont dissipées dans mes songes. Et j'ai une meilleure estime de moi, sans tabou, jusqu'au bout. Prêtez-moi la voix d'une grande gueule, avec mes mots qui résonnent sur des sons emprisonnés. Prêtez-moi la voix d'une tourterelle, pour apaiser mes douleurs dissimulées. Prêtez-moi la voix d'une grande gueule, avec mes mots qui résonnent sur des sons emprisonnés. Prêtez-moi la voix d'une tourterelle, pour apaiser mes douleurs dissimulées. J'atterris dans ces ténèbres de curiosité censurée, de passion entravée, d'espoir freiné. Cette fumée d'idées troublées qui fait fuir la rapacité depuis que l'ardeur de mes cris constitue mon péché. Prêtez-moi la voix d'une grande gueule, avec mes mots qui résonnent sur des sons emprisonnés. Prêtez-moi la voix d'une tourterelle pour apaiser mes douleurs dissimulées. Prêtez-moi la voix d'une dévergondée pour formuler mes pulsions éludées. Au fond de ce gouffre non éclairé où grondent mes tons négligés, mes appels oubliés, mes bruits cachés, mes plaintes déguisées. Prêtez-moi la voix d'une mal éduquée, que je vomisse des lettres que je pourrais assumer, exposer mes ressentis, supprimer mes limites verbales et libérer mon mal-être. Prêtez-moi la voix d'une grande gueule, avec mes mots qui résonnent sur des sons emprisonnés. Prêtez-moi la voix d'une tourterelle pour apaiser mes douleurs dissimulées. Parler pour apporter, dire et redire, compter pour raconter, relater, communiquer, formuler pour marquer. Je suis femme avec ce désir d'affirmer, désir qui me consume. Prêtez-moi la voix d'une grande gueule, avec mes mots qui résonnent sur des sons emprisonnés. Prêtez-moi la voix d'une tourterelle pour apaiser mes douleurs dissimulées. Malgré que ma source de mots est tarie, je parlerai. En dépit de mon statut de femme, je parlerai car je ne peux faire mine de ne pas entendre le cri de désespoir des femmes, à celui des enfants qui pleurent, à ceux des hommes qui désespèrent. Je suis à l'aveugle. Non, comment l'être quand derrière moi cette terre conscute avec fumée, partant fumée avec des pleurs. Ici où les consciences moroses sont des éternelles paupières closes. Le monde est un enfant hypocrite. Mais peu m'importe, j'ôterai mon cœur de tout chagrin immonde pour qu'enfin, ce désir qui plane en moi s'envole où elle voudra.
C'était le printemps des poètes. Avec Plume du sel à Bruyère. À la guitare, nous avons El Farid. Côté percussion, c'était Ouzbek. Une jeunesse féminine représentée par Mouna. Nous avons aussi la diversité de langues avec Mahir. Minnon Hamma Bingal Amadou Amma Nodekam Mahir Match. Une sagesse représentée par Saint Isaac le monument. Moi je désire être le rêve. Et comme présentatrice, Une la- folle dingue. Nourad, la débosse là. C'était le printemps des poètes.